Selamat berjumpa lagi untuk rekan-rekan di channel Den Budiman. Hari ini saya akan memberitahukan nomor mesin dan nomor rangka mobil wuling ya rekan-rekan. Untuk nomor rangka ada di sini ya rekan-rekan. Nih, untuk mobil wuling nomor rangka ini, dan untuk nomor mesin ada di sana tuh. Untuk nomor mesin posisi ada di sebelah sana teman-teman ya.